Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Ilaanni aamma illit misigisimasarpit allaanerulaartumik inuuneqarusullutit, immaqaluunniit allaanerusumik inooriaaseqarusullutit, angajoqqaarninngaanniit ilaquttanninngaanniit allaanerusumik iliorusullutit, immaqalu pikkoriffippassuatit arlaatigut allatigut atorusukkaluarlugit. Unnummut annertunerusumik tamanna sammissavarput, isersimaqatigivaralu Sorina Steenholdt, tikilluangaarit. Qujan. Sorina, siullermik aallartissutigeriarutsigu una atuakkiarinikuusat, Sumpiit Nunaat. Taanna ilaatigut paquminarsinnaasunik sakkortuunillu ilaatigut oqaatiginiarneqartarpoq imaqartoq. Qanoq naatsumik oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Qanoq uannut immaqa paquminanngillat. Tamattami soorlu isiginneriaatsigut inuiaqatit iluani assigiinngillat. Uanga isigisakka illit isigisanni allaanerupput. Soorlu Kalaallit Nunaat isorartoorujussuuvoq. Taavalu inuppassuit soorlu assigiinngitsunik avatangiiseqarput. Avatangiisigut ilaanni nikingasorujussuusarput. Allaat nunaqqatitta, nunaqqatimi atigaat takorloorsinnaanagit immaqalu upperisinnaanagit. Kisianni uannut pingaarpoq qanoq nunaqqatigiilluta tassami inuiaqatigiilluta tamatta avatangiisigut ilisimaqaqatigiinnissaat atikkagut. Imminut ungasippallaarnata kisianni paaseqatigiissinnaassasugut. Ilaatigut naatsunnguamik eqqaalaarsinnaaviuk imarisaa? Oqaluttualiaaqqat arfineq-sisamat tassaniipput. Kalaallit Nunaannut tunngapput. Socialrealismimik taasarpaat tassa, tassami inuiaqatigiinnut tunngasut piviusut aallaavigalugit oqaluttualiaaraapput. Taava oqaluttualiaaqqat taakkua saniatigut aamma arfineq-marlunnik suli naannerusunik aamma imaqarpoq, taallanillu aamma akuugaalluni. Oqaluttualiaaqqani taakkunani inuit ataasiakkaat assigiinngitsut malinnaavigivagut qanuttut atugaqarnersut. Taakkua oqaluttuaqqat arfineq-pingasut iluanni illit inuuninni arlaatigut assingussuteqarpat? Pingaartinnikuuara allakkakku ilisarnassasoq. Sapinngisamik atuartussamiit ilisarnartuutikkusuppara. Ilisarisaqassasut atuarnerminni. Taavalu neriuutiginikuuara atuarnerani nammineq misigissitsitik immaqa oqaasertalernikuusinnaanngisatik oqaasinngortissinnaanngussagaat. Taakkua illit arlaatigut inuunermik inuunereriaatsimilluunniit allaanerusumik kissaateqarnikuusimavutit taannalu allanngortillugu. Taanna qanoruna innikuusimagami massakkut allaanerusoq? Qanormita aqqusaakkatit issimagamik? Tassa paamiuna uanga pereriartornikuuvunga, allamik kisianni nooqattaalaartarluta, uteqqittarlutalu Paamiunut. Imerajuttut, tassami imerajuttut miljø, qanoq avatangiiseq imerajuttoqarfik tut uanga nammineq isigisakka malillugit oqaatigerusuttarpara. Kisianni imaassinnaavoq allat uanga eqqaamiukka taamatut isiginngikkaat. Tamattami assigiinngitsunik tiguseriaaseqarpugut. Taamatullu uanga avatangiiseqarnera, qanoq, apeqqutissanik qaffakaatitsinikuuvoq uanni soorlu ineeriaaseq ila qanoruna inoorusuttunga. Taavalu sooruna taamatut iniiseqartoq. Ila suna peqqutaappat. Kisianni aamma makkua takkuttarsimapput soorlu. Taava qanoq aamma iniiseqarsinnaasimassava. Ajortuinnaanngilaq uanga peroriartornera. Meeraagama soorlu eqqarsaatersortoq. Kisianni misigisimasarnikuullunga apersugassaqarnanga. Immaqalu aamma apersuigaluaruma soqutigineqarnatik. Taava soorlu kisimiittorujussuullunga apeqqutit pigisarnikuuakka nammineq qamani apeqqut kaaviiaartillugit, eqqarsaatigalugit, eqqoriaasarlunga imaassinnaavoq imaassimagami imaat. Ila. Ja. Taava taamatut ullumikkut inooriaatsit ilaatigut aamma inuiaqatigiinni inooriaatsininngaanniit aamma allaanerusumik ila inuuneqarusuttarputit, sukkorpiaruna? Qanoruna. Immaqa soorlu nalinginnaasutut inuiaqatigiit isigisaat. Assersuutigalugu pinngitsoornak ilinniassuutit, ilinniagaqassuutit, ilinniagaqanngikkuit soorlu nalikinnerussasunga inuttut. Immaqalu soorlu ilisimasakinnerussasunga inuttut. Pappiliamik peqanngikkuma allaqqasoq suut ilinniarsimanerikka. Taava aamma pingaartinneqartorujussuuvoq ilagisarpaat tassani pappilissami ilinniarsimasami karakterit. Uanga isiginnittaasunni imaakkami ilinniagaq imaanngilaq tassami pikkoriffigigiga. Uanga pingaartippara inuttut ilinniagarinngikkaluarlugu pikkoriffikka tusarnaarnissaat. Taavalu aallunnissaat. Massakkut soorlu nunatsinni inuiaqatigiit nunarput imatut aaqqissuussaavoq, soorlu børnehavissuutit, meeqqat atuarfianni atuassuutit, immaqa GU-ssuutit, immaqaluunniit allamik ilinniakkama aallartitsissuutit. Taavalu naammassigivit immaqa oqartarneratut allaat taava inuunerit aallartissaaq, ila. Meeqqat atuarfianni soorlu atualertarneq eqqarsaatigalugu uanga massakkut paniga arfinilinnik ukioqalissoq atualertussaavoq ukioq manna. Ukiut pingasut missaat eqqarsaatersuutiginikuuara assut atualertikkusunnerlugu. Imatut misigisimagama panimma kinaassisaa, soqutigisai, pikkoriffiilu malillugit atuartinneqarnani kisianni nunatta sinaakkusersigai malillugit atuartinneqassasoq. Taavalu soorlu panimma nuannarisai pingaartitai kinaassisaalu ataqqineqarnatik nunatta sinaakkusersigai kisiisa malillugit ilisilersorneqassasoq. Ja, taakkua annertunerusumik erniinnannguaq uterfigeqqissavagut. Ilanngutassiamut saalaariarluta. Maanna Natasiap ilitsersuusiaa qanoq aamma tanittoqarsinnaanersoq takulaariartigu. Natasiamut Juliamullu qujanarujussuaq. Massakkut sammisatsinnut uteqqissaagut. Aatsaat eqqaasat paninnut atuarfigalu immaqaluunniit ilinniaqqittarneq inooriaaseq taamaattussaasoq. Oqaatigisatit nangeqqeriarukkit. Qanoq, soorlu ilaanni uanga misigisimasarama, uagut nunatsinni soorlu maleruutiinnarpallaartugut inuiaqatigiittut aaqqissugaanitsinnut. Soorlu pinngitsoornatik meeqqat atualertussatut. Allaat pinngitsoornatik apersortitsissat. Tamakkua uanga eqqarsaatigisarakkit misigisimasarama, inuit ataasiakkaat pikkoriffii tassani annaasarigut. Meeqqat inuusuttut inersimasullumi allaat ilaasa pikkoriffitik naninngitsoortarpaat, inuiaqatigiit aaqqissugaanermut pulaqqangaaramik. Ilinniartariaqaramik, atorfissaqartinneqaramik. Ilaa. Kisianni aamma uanga pingaartittorujussuusara unaagami uanga imminut tusaanissara tassami. Suna uanga nuannarivara. Suna aallukkusuppara. Taavalu taanna aallukkusutara pikkoriffiga, isumaqarpunga qanoq pisissaaffigalugu aalluttariaqarlugu. Taavalu qanoq maani nunami ila periarfissaasimanngippat asuli eqqarsaatigalugu taassuma uanga pikkoriffimmik aallunnissaanut soqanngippat taava pisariaqarpoq pilersissallugu. Uku systemitsinni aaqqissugaanitsinnilu pioreersut kisiisa malinnagit kisianni pinngorartitsisariaqarpugut nuannarisatsinnik aallukkusutatsinnik. Assersuutigalugu taakku iserfigillatsiarakkit ilaatigut imaattoq kreativerparpassuaqarpoq atuakkiortartut, assiliisartut, filmiliortartut, assigiinngitsut nipilersortartulluunniit suliaqartut ila. Ilaatigut amerlasoorpassuit arfineq-pingasunit sisamat tungaanut sulisariaqartartut. Ja. Ila, ilaatigut inoqarpoq taakkununnga tulluanngivissut. Immaqaluunniit una eqqarsaatigalugu unnuami ilaatigut aatsaat isumassarsiarpassuit. Ja. Inummi inooriaatsiminni nammineerlutik taakkua takkussinnaasartut. Taanna ilinnut iserfigeriarutsigu, atuakkioravit ullormi piffissaq suna atornerusarpiuk allallutit? Tassa uanga unnuakkut qarasara ulapinnerusarpoq. Ullukkut imminut pinngitsaalillunga sulitinniarsarigaangama stressilersinnaasarpunga. Pingaartumik suliffik immaqa aalajangersimasoq takorluussagukku 8 til 16. Piumaffigineqarlunga suliffigissagiga. Allaat ukiumut immaqa feriassakka ullui aalajangerserneqarlutik. Uanga allaammi ila unnuk arfinernulluunniit nerisarneq. Tamakku apeqqusersortarpakka. Uanga ullaakkut iterimik itissuunga. Meeraqarpunga. Kisianni aamma misilinnikuuara meerartaaqqaarpiarama ukiut siulliit marluk misilippakka immaqa oqaruma robotiaqqat inuullunga. Inuiaqatigiinni taakku naatsorsuutigineqartut malillugit. Anaanaalluaqqissaarlunga inuiaqatigiit anaanaalluartut isigisaattut. Ja. Ullaakkut itiaarlunga meeqqanukaallugu. Aaffissanngorpoq aallugu arfineq-nerilluta. Ulapinnangaarmat tupinnaannarpoq. Inuup taamatut arpalusukaaginneq inuusinnaasut. Imaattoq, immaqa qangama eqqarsaatigivara oqaloqatiginnitsinni ila eqqaarpoq soorlu. Immaqa meeqqagut oqartalerumaarput ukiut 20 qaangiuppata. Angajoqqaavut taamanikkut arfineq-pingasunut tamarmik suliartorrattarallarmata. Ja. Ila massakkut allaanngilaq ukua unnuarissat imaluunniit unnuk sulinerusartut. Ilaatigut taaneqartarpoq B-menneskenik. Immaqa taakkua ilaatigut nunarsuarmioqatitsinni ammaakkiartuaarnerat annertusigaluttuinnarnikuuvoq. Ilaqarmata, Unnuami suliniaruit taava tassani suli pilersitsillutillu. Illit takorluukkanni taamaattoqartuugaluarpat, suna takorlooraluarpiuk? Tassami uanga asiliinnaq qanoq, qanoq oqassaanga, soorlu ajorniaannarlunga suliffeqannginngilanga, ilaa. Taavalu aamma ajorniaannarlunga ilinniagara atorlugu suliffeqannginngilanga. Kisianni una uanga immineq pingaartitakka aallaavigalugit inoorusukkama. Taavalu unnuakkut sulinerisarnera immaqa aamma weekendini, ulloq aalajangigaat ilaanni sivisoorujussuarmik sulisinnaaneq ajorpunga aamma piffeqartaramik peqarnatik suliarerusutakka aamma piffeqartarpunga takkussuullutik, takkussuutiinnaavillutik malinnaasinnaananga. Uanga taakkua malillugit sulivunga. Aaqqissugassanik immaqa qanoq naluara taamatut oqaatigisinnaanerlugu. Kisianni soorlu allanngortitigassanik suli ulikkaarpoq nunatsinni. Kulturilerisut soorlu selvstyremi ilaa legaatinik qinnuteqartarpugut. Taakkualu malillugit akissarsiaqarlutalu soorlu pinngeqartitsisarpugut. Taakkua aamma kipparittorujussuupput. Deadlineqartarpugut, qaqugu naammassereersinnaanerput. Aali eqqumiitsuliaq, ilaa. Eqqumiitsuliaq, eqqumiitsuliaassaguni nammineq takkuttarfinnik atorlugit pinngortussaagami. Tassani suli equngasoqartorujussuuvoq. Tupiginngilara uanga siullermik atuakkeerama uuminnga stressitallalaarnera. Pissutigalugu nunatsinni piumasarineqartut aaqqissuussat malillugit sinaakkutaqarlunga suligama. Ja. Maannakkut aamma ilanngutassiamut saaqqilaassaagut. Aamma ilaqarpugut immaqa kippareqqissaartup iluani suliaqarneq ajortut taakkualu angutit marluk, Olilu angullu, arnat isaannit, angutit isaannit arnat takulaariartigu ilanngutassiaq takanna. Arnat silarsuaa assersuussinnaavara namminneq inooriaaseqartarami qanorluunniit ikkaluartumik arnat assigiinngitsuupput. Arnaqarpoq ajunngitsumik ingerlasunik. Soorunami aamma illuatungaqarpoq. Arnat silarsuaat allaanngilaq aqqartartut immaqa ilua. Naqitsinermut illersuutitalik. Allaanerujupput soorunalimi. Kisianni qanoq oqaatigissallunga immaqa naluussapajaarpara. Arnat perorsaasuupput meeqqanut annertunerusumik. Angutit tamatigut arlaanittuaannangajakkamik. Suliffiit pillugit imaluunniit angalaneq pillugu. Arnat angutini allaanerussuteqangaatsiarput. Pissutigalugu inummik naajartuaartitsinikuugamik iluminni. Inunngortitsinikuullutillu. Taamaattumik assigiinngissuteqangaatsiartorujussuupput. Arnaq ilumigut ajunngitsumik uummatilik, ajunngitsumillu angerlarsimaffimmi nakkutiginnilluartoq. Arnaq isikkorittoq innersuuvoq soorunalimi. Apeqqutaaginnarluni qanoq uagut pinnarisarput qanoq ittuusoq. Kisianni aamma arnaq Pissuserissoq nuannersoq aamma pinnersuusinnaavoq. Ilumininngaanniit. Nalunngilarput arnat qapportoorujuusut. Angutininngaanniit taanna allaanerussutigivaat. Yes. Arnaq ileqqorittoq, iluamik siumut isigisoq, meeqqaminnik angerlarsimaffimminut akkutiginnilluartoq. Arnap pissusaanik kusanarneq paasinnaavoq. Tulluussarluarsinnaaneq avatangiisinik, soorlu aamma inunnik, inuit sinnerani aamma taamaassinnaasoq angutini. Naatsorsuilluarsinnaaneq avatangiisimut. Olimut Angummullu qujanarujorujussuaq apeqqutinik akiuisinnaagassi. Massakkut sammisatsinnut uteqqeriarutta. Assersuutigalugu massakkut eqqaalaatsiarparput soorlu taamatut inooriaaseq taamaattuusussaavoq, taakkualu kippareqqinnaannguup iluaniinngikkunik allatullu niit eqqarsartariaaseqaruni, ilaatigut nappaatilersorlugillu meeqqalluunniit pineqartalernikuupput. Illit tassunga qanoq eqqarsarpit, systemimik tulluarsartuarnerit qanoq inissaqartinnerulersinnaavagut? Qanoq, soorlu uanga eqqarsaatigisarpara, inuit pisariaqartittarunaraat ineqatitik inississornissaat. Una sumiippa, una kinaava, una suaniissava, ila. Taamaattumik aamma ilaanni uanga toqqarlunga soorlu aperineqartarpunga, qaa, partiinut sorlerniippit? Taanna ineqammik inisseerusuttarneq, toqqissisimanarigatsigit, inuup toqqissisimanissaanut pisariaqartittaramiuk. Pissutigalugu nangiarnarisagut, akissutissaqartinngisagut, toqqissisimanerineq ajoratsigit. Kisianni aamma uanga eqqarsartarpunga pingaaruteqartoq inunnik inississuinaveersaarnissaq. Tassaniikkami iperaaneq soorlu nammineq ila inuuniarit. Immineq iperaaneq tassaniippoq. Akuersaarneq. Pisariaqanngilaq paasissallugu sumiinnersoq, qanoq ittuunersoq. Soormi imminut qiviaannaraanni, inuit allat isigiinnarnagit. Imatukanneq aamma eqqarsaatigisarakku inuit imminut qiviarnissartik, imminut takunissartik qunugisarunaraat. Taamaakkamik allanut isigisorujussuusarput. Unami assersuutigalugu eqqarsaatigiinnarluguluunniit ukiut 30 matuma siorna arnat aamma inissisimanerit allaanerujussuupput. Suu. Immaqa oqartussaassii annikinnerujussuullutik, angerlarsimaffimmi suliaqarnerusarlutik, ullumikkullu allaavoq. Ja. Aamma massakkut piffissaq uuma qanittunnguamik aatsaat suiaaqatigiit katissinnaanngornikuupput ila, ukiut 50 matuma siorna ajorisaarujussuartartut. Imaluunniit ukiut 20 matuma siornaannannguaq ila. Inuuneq taamatut allanngorariartuaartoq. Illit takorluukkanik sumununa ingerlaartugut? Siullermik eqqaarusutara soorlu qanga, tassami qangaanerusoq soorlu qittatseqaraangat katersortarfinni allaat angutit arnat qiteqatigerusussagaangamikkit aappaat uialliin aperisarpaat. Arnat aperinagu. Massakkut pingaartittorujussuuarput, Inik nammineq, qanoq namminiussuseqarnissaa ilaa. Massakkut tassani killippugut. Uanga aamma una pingaartittorujussuuara massakkut killiffinni ineq qanorluunniit inoorusukkunik inuussooq. Arnaaneq angutaaneq, arnarpalunneq anguterpaluttuunerlu aamma allaapput. Pingaartinnikuuara uanga soorlu meerartaarama, niviarsiaqqattut, ila niviarsiaraavoq, kisianni niviarsiaqqat karseeraat ilagunut mattutinnginnissaa. Nammineerluni kinaassutsini, sunaassutsini, ujarimaaraa. Uanga taamaallaat sinaakkusersissavara namminiilernissaanut allamik naamik. Piginngilara oqartussaasoqarfiginagulu. Isumaqarpunga aamma tassunngariartortugut, amerlasuut. Soorlu aappilarujuttuinnarnik atisalersornagu kisianni qalipaatit tamaasa atorlugit atisalersorlugu immaqa sinittarfiit niviarsiaraapput sorsuttuusaarusukkuni aallaaseqarpoq pisisseqarpoq. Ja. Taava, ilaatigut aamma, taakkua, isaasalerlugit immikkoortitaasartut, immaqaluunniit upparuarneqartartut eqqarsaatigeriarutsigit ullaakkut makissinnaanngitsut, ila immaqa uffa unnuami aajukkua isumassarsiarpassuarnik ulikkaartut, taakkulu tusaaneqaratik. Taakkua illit naalagaassuuguit qanoq katersussagaluarpigit? Qanoq uanga soorlu politikkimi malinnaagaangama tusaarusutakkakka ukuusarput politikerit ukuninnga pingaartitsisut pikkoriffitsinnik aallussissasugut. Tassaniikkami, inuiaqatigiit aaqqissuussaanerani maleruutiinnannginneq. Kisianni inuttut ataasiakkaatut pikkoriffinnik aallussinissaq, tusarnaarnissaq. Neriuutigivara tassami siunissami, taamaattut amerlasuut, inissaqarnerulerimaartut, pingaartumik periarfissaqarnerulerimaartugut. Qanoq ittoorusunnitsinni, kinaarusunnitsinni, sulererusunnitsinnillu, qanoq, ataqqineqarnerulluta, killormuunngitsoq, kinaanissatsinnik, sukkoornissatsinnik, ajattarneqarluta. Ja. Massakkut aamma ilanngutassiamut kingullermut saalaassaagut. Ilaatigut imminut nuannarileraangatta, isumaginaqaleraangatta, isumagileraangattaluunniit ilaatigut aamma immaqa qinngornigut tallilaartarput. Ilaqarpugut aamma ikiortissarsiorsimasumik massakkut isikkua allanngorsarnera takulaariartigu takanna. Uanga Makka Johansenimik ateqarpunga. 25 ukioqarpunga, juunimi 26-liissuunga. Marlunnik meeraqarpunga aappeqarlungalu. Jobtrænerpunga piareersarfimmi, Majorianngornikuuvoq. Qaammat naappat unissuunga. Allanngorsartikkusuppunga uanga nalorsaatigissagatta atisat tungaatigut. Taavalu nujakka qanoq innissaannik qanoq nalorsilaartarama aamma. Pissangavunga soorunalimi taamatut misiginikuunnginnama pissangalaarpara. Qanoq issaa tassa. Aappaa. Atisat qanoq atortarpit? Tusaat nalinginnaasut atorpakka tassami. Ulluinnarsiutikka taakkuinnaanerupput. Immaqa taava ujaasiutissuakka soorlu tulluarnerni soorlu. Ja. Qalipaateqarpallaanngitsumik. Taannaanngitsoq. It's the end of the end, my life. The end, my life, the end, Kusanaq. Aatsaannguarminngaanniit atukkarminngaanniit tulluarnerujuk. Ippinnalaaraluarlutik immiussassaasimassat. Torrak ajunngillat. Ajorissassaanngillat. Eqqarsarpunga nujatitorsuugamik, ammuungasunik tunui imaattut soorlu pullatissinnaallugit. Tunui qilersinnaajunnaartillugit naalisilluarlugit. Taava saalisarlualaarlugit ammuungasunik. Ajorisanngilagut. Ja. Takusinnaasaratsigit soorlu isikkuanut tulluuppasittut aatassami. Ajornannginnerusumik killorniarlugu taamani eqqarsarpunga. Immaqaluunniit taamani aalajangerpunga killorniarlugu. Qanoq iliallak. Issaqannginnami tarrara takorpiarsinnaavoq. Meeraqarnerariaravit, taava immaqa piffissaqanngissinnaasarsinnaagavit. Oqitsunnguanik pillorusunneruara, ingerlaannaq soorlu aaqqeriaannaasut. Uanga massakkut naammassigama taava illit pinnersartilerputit. Det jeg altid gør, det er, at jeg lægger en foundation, som er en grund i det hele. Og så har jeg en konturpalette, som jeg lige går ind og lige retter lidt til, og så ret brynene, og så bare lægge noget mascara, så er det jo også en helt almindelig dagsmakeup. Så er du færdig med makeupen, så kan du se dig selv i spejlet. Alutornaq. Allaanaq tassami. Allanngorpoq. Tupaallannartorujussuuvoq ingammik nujai naattut iluamik takunikuunamik takiuaannartoq aapparileratta ukiut arfineq-pingasut kiisami naattut. Tulluuttorujussuuvoq assut imannak. Oqiliallassimarpasittutut isikkoqarluni massakkut. Inequnaqaaq. Kusanaqaaq. Immaqa takugissaaq. Ilimagisarneq allaaneroqaaq, allatorujussuaq takorluugaluarakku. Inequnaqaaq. Illernaqaaq. Iserluni taamatut qanoq? Nuann' tuppallernarpoq. Qujanaq. Mutimut. Salornaajamut. SN Hursimut. Makkamut allanngorsartittumut qujanarujussuaq, sapiiserlutit aamma peqataagavit. Sorry, illit arlaannik imminut iluatatsilaarniaraangavit, qanoq iliortarpit? Immaqa kisimiittarpunga. Uanga pikkoriffigivallaarunanngilara, qanoq, inuup akornanniinnissara. Taavalu inunnik ilaqaannaavinnissara. Iluatannerpaarpaasarpunga kisimiikkaangama. Okay. Taava massakkut atuakkiaqareerputit ataatsimik. Pilersaaruteqarpit arlaannik siunissami saqqummersitseqqinniarlutit? Ja, tassa massakkut aappassaa allappara. Naluara qaqugu saqqummissanersoq. Milik Publishing soorunami apeqqutaavoq. Aperilaartoqarsinnaava sumut tunnganersoq? Takisuuliaavoq. Uani Zombie Nunaanni ila inuit ataasiakkaat, tassami amerlasuut arfineq-sisamat sinnerlugit iserfigitallaqattaaratsigit. Taava uani takisuuliami inuk ataaseq itisuumik iserfigalugu kinaanersoq, sooruna taamaattuusoq, tassami takisuuliap ilisarnaataa taanna malinnaavigiumaarparput. Nunatsinnut tunngavoq. Taavalu Danmarkimut immaqa oqaluttuarisaanermut tunngasunik akoorlugu ullumi killiffipput kinaassuseq. Okay, pissanganaq. Maannakkuminngaanniit siunissamut arlaannik qanoq pilersaaruteqarpit? Takorloorsinnaanngilara atuakkiortarunnaarnissara, allattuaannavippunga taavalu atuakkiassannik isumassarsiaqartuaannarpunga. Soorlu Zombie Nunaat allakkakku, una massakkut atuakkiara isumassarsiarinikuuara. Taava allannerani taanna atuagaq isumassarsiarereernikuullugu naalliinnalaarpoq. Una naammassisariaqarlugu uffa allamik qanoq nutaanerusumik isumassarsiaqaruttorlugu. Taava tassa ilimanarpoq taamaarujoorallassasoq, allattassuunga taava kisianni aamma allanninni allanik isumassarsisarlunga. Okay. Maannakkut isiginnaagassiat tamaanga killinnialerparput. Qujanarujussuaq maani issiaqatigisinnaagamma oqaatsinnullu. Uangalu qujanaq. Aamma ilissi isiginnaartut, aamma neriuppunga arlaatigut eqqarsaatersuutisi uagutsinnut aamma allaffigisinnaavatsigut, malinnaavigisinnaagatsigut Facebookikkut Muti TV-mi. Tulliani aallakaatitseqqissaagut sisamanngorpat tulliani unnuk naalluarniarisiuk sinilluarniarisilu. Godnat. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit.